Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Kembali lagi ke video keseharian yang sederhana aku ya teman-teman. Ini aku tag videonya malam-malam kemarin malam pas abis isya ya. Di tempatku hujan besar banget, hujan angin dan mati lampu. Nah ini pagi-paginya pohon singkong tetanggaku pada roboh semua ya teman-teman ya, bisa kalian lihat ya. Karena anginnya memang malam-malam tuh besar banget jadinya karena pohonnya tinggi juga jadinya roboh semua. Akhirnya daunnya suruh dipetikin deh sama tetanggaku sama si bapak. Nah ini aku petik lumayan banyak tadi, tapi temen aku juga minta nih, jadi daun singkongnya aku bagi dua sama temen aku ya. Nah ini dia datang ambil ke rumahku ya. Nah ini juga aku pagi-pagi alhamdulillah ada yang ngasih Jumat berkah kemarin. Terima kasih ya, biar semoga rezeki kalian lancar selalu. Nah daun singkongnya niatnya mau aku rebus. Aku biasa kalau ngerebus daun singkong aku kasih garam sama gula pasir dikit. Biar apa? Biar ada rasanya, maksudnya enak gitu, nggak hambar banget. Nah ini daun singkongnya udah aku masukin ya. Sambil nunggu daun singkongnya matang, aku lanjut ke kamar. Aku bebenah kasur, ganti-ganti sarung bantal, ganti spray, soalnya udah kotor banget ya teman-teman. Jadinya aku ganti-gantiin semuanya sambil nunggu daun singkongnya matang. Jadi kita produktif beresin kamar. Aku kasih tips merebus sayuran ya teman-teman ya. Kalau merebus sayuran tuh tunggu airnya mendidih, ngegolak-golak gitu ya. Setelah ngegolak baru masukin, jangan belum ngegolak kalian masukin, nanti warnanya nggak cakep ya teman-teman ya. Jadinya rasanya juga kurang enak teman-teman, nggak begitu seger ya kalau nggak nunggu ngegolak. Nah ini dia daun singkongnya udah matang. Aku mau lanjut bikin sambal. Sambalnya ini merah ya, pakai cabai merah soalnya teman-teman. Aku kurang kuat pedas, suka mah suka, tapi asal makan pedas pasti lidah aku nggak kuat. Nah ini dia makanan aku hari ini. Mari makan semuanya. Jangan lupa baca doa dan ucap alhamdulillah ya atas makanan hari ini. Terima kasih ya buat yang udah nonton video aku. Semoga rezeki kalian lancar dan sehat selalu, amin. Bye bye, sampai jumpa.